Kanker paru-paru. Kanker paru-paru merupakan salah satu penyakit yang berbahaya di antara penyakit lainnya. Tentunya, karena berbahaya, maka Anda wajib mengetahui bagaimana cara mengobati penyakit ini. Jadi, Anda bisa menyembuhkan penyakit ini sebelum menjadi parah. Mengingat, paru-paru merupakan salah satu organ penting dalam pernapasan sehingga berbahaya jika terganggu. Pernapasan sendiri merupakan hal penting dalam tubuh manusia, karena jika pernapasan terganggu, maka sudah pasti Anda tidak bisa beraktivitas dengan lancar. Oleh sebab itu, ada baiknya jika Anda datang ke dokter untuk melakukan pengecekan. Apabila Anda sudah jelas terkena penyakit ini, maka melakukan pengobatan merupakan solusi yang tepat. Gejala kanker paru-paru. Gejala terkena penyakit kanker paru-paru biasanya berkaitan erat dengan bagian pernapasan Anda. Tidak heran jika gejalanya bisa berupa batuk kronis, batuk berdarah, dan mengalami penurunan berat badan. Selain itu, tubuh Anda juga biasanya akan mudah lemas, serta sering merasakan nyeri pada bagian dada dan mengalami sesak napas. Penyebab kanker paru-paru. Tentunya penyebab terjadinya penyakit ini juga beragam, di mana seperti terkena polusi udara yang mengandung berbagai macam zat berbahaya yang terhirup. Selain itu, bisa juga tertular dari anggota keluarga yang terkena penyakit kanker paru-paru ini, sehingga Anda harus waspada. Selain itu, lingkungan tempat tinggal juga bisa memberikan pengaruh, sehingga harus bisa waspada. Apakah Anda masih bingung bagaimana cara mengobati penyakit yang Anda derita? Tidak tahu mana obat yang aman dan efektif untuk pengobatan? Berikut ini kami rekomendasikan produk herbal yang sudah terdaftar di BPOM, aman dikonsumsi, dan tanpa efek samping, produksi dari PT Denatur Indonesia. Berikut adalah paket obatnya. Anda tidak perlu ragu lagi dengan produk Denatur Indonesia karena produk sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal MUI, dan didukung oleh proses produksi berstandar internasional ISO 9001, menjamin Anda mendapatkan produk herbal berkualitas dan bermutu tinggi. Produk bebas BKO. Denatur Indonesia 100% menggunakan ekstrak bahan alami tanpa sedikit pun campuran bahan kimia obat, memastikan Anda mendapatkan produk yang aman dikonsumsi tanpa efek samping. Berdedikasi tinggi menghadirkan produk terbaik untuk para konsumen, Denatur Indonesia selalu berinovasi, menciptakan produk-produk unggulan dari ahli herbal berkompeten dan didukung oleh proses produksi berteknologi modern. Dapatkan pula kemudahan untuk membeli produk Denatur Indonesia karena kami hadir di berbagai online shop, website, dan sosial media. Pengiriman seluruh Indonesia cepat dan aman dengan pilihan jasa antar yang banyak sesuai dengan kebutuhan